Azul fell-awen, aql-aɣ ass-agi nufa-d yiwen n urgaz akkenni d axeddam, Allah ibarek. Wagi d Biyad Lala, yesɛa sin yiɣlal, sin zzwayel, ixeddem yis-sen, issawaḍ n'importe quoi, ama d ssiman, ama d ṛṛmel, ama d ayen, d tabrikt, issawaḍ ar tudrin, surtout kessawen aneggaru ulac abrid. Ur tettaweḍ ara tkerrust, ur tettaweḍ ara traktur, ur tettaweḍ ara kamion, issawaḍ. Wagi d Biyad, akka, comme d'habitude, teẓram-t, ixeddem, grâce à lui. Ayagi, ssawaḍen medden. Aynat, sya-nsen ar daxel tudrin. Akka, a Biyad, amek, ça va cwiya? Ça va. Anda akka tessawḍeḍ ass-agi? Dagi, deg Ɣerbiyi. Acu akka tessawḍeḍ ass-agi? Siman. Ha? Siman. Siman. Iha. Afa, yella uxeddim neɣ ulac, yella? Cwiya, nharat. Nharat. Oui. Ad teqqimeḍ. Voilà, akkagi. Tura akka, axir akka ulac akk. Xerṣum ca tettḥarareḍ nhar-ik. Zzwayel-agi, teẓriḍ belli zzwayel-agi, wigi akk yebnan tamurt n Leqbayel, neɣ ay? Bien sûr. Zik ulac akk taynat-agi akk, ulac zik akka. Ulac zik akkagi, diɣ s yiɣyal kan, s zzwayel, s ways ssawaḍen sya ɣer tudrin. Akka, ad d-nyeḥḥat, ata wagi d Biyad, twalam-t. Ata. Voilà, ata yewweḍ-d s abrid. Ata. Voilà, sin zzwayel ay ixeddem, tura yewweḍ-d s abrid. Syagi i yessaweḍ ssiman arma d uksawen, ama d taddart s Iɣerbiyen n Tqiwect. Akka, akka, tanemmirt-nwen.